Flint wedi dechrau'n dda, bel da drwodd at Phillips, o cyffyrddiad Tom Stevenson! Am gyfle i Darren Stevenson. Oh, come on. Mae o'n cymryd ti ar i fyny, ond dyna na ddim, sa mwy esgus na hynny, mae'n plygu'n ôl. Fofana a'r peniad at Stevenson. George Hughes i fewn amdani. Canavan, Canavan, y ber rownd y gornel at Josh Jones. Jones ar ergyd yn erbyn y postyn! A Sol Ford a'r cliriad dihangfa i'r tîm cartra. Yr ymwelwyr mor agos i fynd ar y blaen. Y symudiad oedd y beth gorau, yn agos i'w gilydd, y rhediadau o'r wrth y bel, a wedyn yr ergyd na fewn. Aaron Edwards, bel yn tasgu a Jordan Davies. Davies! O, i reddf fo! Y reddf cynta oedd i droi. Hyd yn oed efo'i gefn at gol, oeddech chi'n gwybod bod o'n mynd i saethu fanna. Burke derbyn y bel yn ôl gan Stevenson. Mae'n rhydd i Canavan! O'r arbediad yn un da pan ddihangen i gan Alex Brown o'r ergyd gan Jake Canavan. Yn aros yn gawr, da ni'n bob tro'n deud, mae'n dangos y Schmeichel iddo fo, nid o hyn fel seren cryf corfforol yn ei siŵr. Os ti'n mynd i rwla hyd os ti'n taro i wyneb o, mae'n neud yr arbed. Fofana, oedd y golwr ddi ar ei linell. Mae dal yna i Josh Jones. Jones yr ergyd o! Mor agos Josh Jones. Mae di taro'r postyn bron a rhoid yr ymwelwyr ar y blaen. Di sgôr ar yr egwyl. Ond y Fflint heb unrhyw amheuaeth gafodd y gorau o'r hanner cyntaf yna. Phillips o pas hyfryd wan ta dyma Josh Jones, Jones, Jones cynnig bel yn ôl, Canavan! O, cyfle tebyg i'r un gafodd Darren Stevenson yn yr hanner cyntaf i Jake Canavan a fe ddylia'r Fflint fod ar y blaen. Wel, Stevenson y cyfleoedd yn yr hanner cyntaf. Josh Jones yn taro'r postyn yn yr hanner cyntaf. A rwan mae Jake Canavan a rwan mae Josh Jones ar ras. Jones! Josh Jones! Trwy goesa Alex Brown a tydi o ddim mwy na mae'r Fflint yn ei heiddi. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Bae Colwyn dim y Fflint un. Dwi'n cwestiynu golwr Brown efo'i goesau'n gorau yn dod. Edrycha, Mae'n agor ei goesau yn gofyn, ynda, gwadd i chdi reit ti drwy'n goesau fi, met. A dyna, dyna beth mae'n neud. Oh. Mae yna gyfle fan hyn. Oh. Peniad gan Cumming yn erbyn y traws. Oh. Mae Pete i fewn amdani, mae'n dal yna ac yn y diwedd. Mae Flint yn dal gafel arni, ond Jamie Cumming, dyna'r gosa mae Bae Colwyn wedi dod yn yr ail hanner yma. Da ni gyd yn enjoyo pêl-droed da, ond da ni'n enjoyo goal-mouth scramble bach hefyd yna. Cagbo. Cyril. Mae yna fwlch mawr yn ganol y caen fyna i Lewis Cyril. Yrru mewn iddo fo bel rwnd y gornel gan Eiron Edwards Phillips a'r peniad. Ethan Roberts, Roberts yn edrych am Cumming, y peniad allan. I mewn at Cyril, Cyril ar y foli, syth! Syth! A Jack Flint. Ia, yeah, jyst iawn iddi fod yn nice one unwaith eto i'r dyn yna. I Cyril. Cagbo at uh, Matty Hill. Hill, Hill. Cumming gosod y bel ac uh, yr uh, floedd gan y golwr. Nath i ddim gweithio Harry Owen ar peniad. Nath ddim yn bell. Cagbo i fewn amdani. Allan gan Jack Thorne ac yna Canavan. Thorne i fyny amdani efo Jordan Davies! A mae hwnna'n cael ei chaniatau! Oh, oh, a George Hughes sydd wedi unioni'r sgôr! O beth swn i'n ddeud ydy mae Steve Evans, Fowler yr ochr, dyn nhw methu coelio'r peth. Maen nhw'n gofyn, mae hon yn drosedd. Dwi'n meddwl bod yna llawer yn ni. Mae Jordan Davies yn di, mae'r dyn yn yr awyr. Ti'n gwybod, di hon yn ddigon i fod yn drosedd yn y marn i. Ond chwarae teg wedyn, mae hon yn glinigol. Mae Hughes yn gorffan hon. Mae'n haeddu dathlu. Canavan, gosod ti i Mikey Burke. Burke, edrych am Josh Jones. Jones, os ail i fod i Jones. Jones ar ergyd o'r arbediad gan Brown. O, mi ddath Jones bach yn amlwg lle oedd o'n mynd i osod hwnna. Am gyfle am yr ail i Josh Jones a'r ail i'r Flint. Jamie Cumming, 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 Cagbo, Cagbo. O, oh, trai da gan Unis Cagbo at Matty Hill, Hill. Mae Williams yn y gwrs. Williams! Aaron Williams ceisio i gosod ti, i chyfeirio hi gefn y rhwyd. Wan Jake Canavan. Pawb ag eithrio Mikey Burke o'r Flint. Y beniad i fewn gan Harry Owen, yr arbediad am ei gefn y rwyd! Mae di croesi'r llinell! Mae honna wedi croesi'r llinell! A mae o di sgorio yn erbyn ei gyn glwb, Harry Owen! Drama, drama, drama! Cic gornel di hon. Sbia di ar ei rediad o'r postyn cyntaf yma. A'r pŵer na! Ia, mi dyla'r golwr di wneud y well. Ti'n gwybod be, o'n i'n gweld y llumanwr, oedd o'n gwybod yn syth o'r ongl, mae hon di croesi'r llinell. Mae mor syml â hynna. Felly chwarae teg, mae'n mae, mae gamgymeriad arall gan y golgeidwad, heb os. Brown ar cliriad. Thorne i fyny amdani. Josh Jones, pêl hir. Wan, mae Elliot Reeves ar ôl. Reeves, mae'n cyrraedd y bêl gyda golwr. Elliot Reeves i'w selio. Oh, Elliot Reeves o bawb. Sa chi di roed eich morgais fel cymal arno fo'n taro rhwyd y fanna. Mae di wneud y gwaith calad, mae o'n meddwl. Na, reit ti'n y rhwyd i'r un cleta. Dyma ni Ben Wyn, Wyn, Wyn i'w selio hi, Wyn, cael ei ddal i fyny gan Salford Reeves unwaith eto. Oh. Licio'r syniad, trio codi y clipiau dros y golwr i'r postyn pella na.